Yan. Masarap ko titahan. Pagaling ako sa daon. Ay, ako. Good morning. Ay, good morning. Ay, good morning po at Pinoy. Magigising mo lang. Uy, gising mo lang. Kali yung utang ko para matulog ko. Ay! Ano lang po ha? Sige. Ano po yun? Sabi ko, sila po sa class. Tapos, squid, isa lang. Ito pa po, tapos sumok. Tapos, ito po. Tapos, kami chicken. Tapos, kami beef. Ito po. Tapos, po lahat. Sige, utang mo na. So, utang. Walang utang. Ay, sige na, utang ko. Walang utang. Sige na. Nakakaloka ka. Aray! Nakakaloka ka. Walang utang. Puro utang. Nakakaloka. Sige na. Puro utang. Puro utang. Walang utang. Nakakaloka ka.